Aski urukipan taqinitaki. Aski urukipanay yatichiri. Aski urukipan yatichiri. Aski urukipanay yatichiri. Walik, qallantañäni. A ver, vamos a revisar algunos trabajos que han mandado al grupo. A ver, tiempo presente o tiempo testimonial, ¿no? Tiempo pasado testimonial, ¿no? Naya jiskt'aña. Ah, jist'araña, ya. Nayax jist'arayätwa. Jumax jist'arayätawa. Jupax jist'ara. Aquí falta la elisión, ¿no? Jist'aranwa. Jiwasax jist'arayätanwa. Irpaña, acompañar. Nayax irpayätwa. Jumax irpayätawa. Jupax irpanwa. Aquí elisión igual. Jiwasax irpayätanwa. Aquí falta la diéresis también. Nayax arsuyätwa, jumax arsuyätawa, jupax arsun, elisión vocálica igual. Nayax lurayätwa, jumax lurayätawa, jupax luranwa, elisión vocálica. Jiwasax lurayätanwa. Ya, hay que trabajar esa parte. A ver, otro. Pasado testimonial, nayax pichayätwa, jumax pichayätawa, jupax pichanwa, jiwasax pichayätanwa. Muy bien. Churaña, nayax churayätwa, jumax churayätawa, jupax churanwa, jiwasax churayätanwa. Muy bien. Mukhiña, oler, nayax mukhiriwa, mukhitawa, nada. Esto está mal. Otro, nayax churawa. A tiempo futuro, ¿esto qué tiempo dice? Nayax mukhiriwa, mukhitawa, mukhiniwa, nada, nada. A ver, tiempo futuro. Nayax churawa, jumax churatawa, jupax churaniwa, jiwasax churañaniwa. Nayax apaniwa, jumax apanitawa, jupax apaniniwa, jiwasax apaniñaniwa. ¿Ya? Bien, uno más. A ver, ¿qué tiempo es? Tiempo presente. Nayax lartha, jumax larta, jupax laru, jiwasax lartan. Muy bien. Nayax larusktwa, jumax larusktawa, jupax larus. Aquí, ¿no? La terminación, ¿no? Laruña, laru, laruskiwa. Jiwasax larusktanwa. Es K es, ¿no ve? Entonces, vocal A termina, entonces cambia por I esto. Así como esto. Jachaskiwa, jachasktanwa, jachasktwa. ¿Ya? Hay que hacer algunas mejoras, sin embargo. La última clase nos hemos quedado en tiempo pasado testimonial, ¿correcto? A ver, ¿quién quiere leer sus ejemplos? Khitis ullaraniñ muni. Khitis ullaranini. Ullaranipxa maki, maki, janiw pacha utjiti, a ver. Naya yatichiri. Ya, maki, maki, kullaka, ullaranim. Verbo saniña. Nayax saniyätawa. Jumax saniyätawa. Jupax sani, perdón, perdón, jupax saniwa, saninwa. Jiwasax saniyätanwa. Ya, creo que, verbo, a ver, siga, a ver, siga. Nayax q'ipiyätwa. Jumax q'ipiyätawa. Jupax, perdón, perdón, me equivoco. Jupax q'ipinwa. Jiwasax q'ipiyätanwa. Ya, está bien. En el primero parece que la lectura ha estado mal, pero en el segundo está bien. ¿Ya? A ver, khitimpisa. Naya, yatichiri. Ullaranim. Verbo llorar, jachaña. Nayax jachayätwa, jupax jachanwa, jiwasax jachayätanwa. Verbo beber, umaña. Nayax umayätwa, jumax umayätawa, jupax umanwa, jiwasax umayätanwa. Ya, walikiw, khitimpis. Naya, yatichiri. Ya, ullaranipxam. Verbo anata. Nayax anatayätwa, jumax anatayäta, jiwasax anatayätanwa. Irnaqaña. Nayax irnaqayätwa, jumax irnaqayätawa, jupax irnaqanwa, jiwasax irnaqayätanwa. Verbo jachaña. Nayax jachayätwa, jumax jachayätawa, jupax jachanwa, jiwasax jachayätanwa. Mistuña. Nayax mistuyätwa, jumax mistuyätawa, jupax mistunwa, jiwasax mistuña. Nayax phayayätwa, jumax phayayätawa, jupax phayanwa, jiwasax phayayätanwa. Pay, yatichiri. Waliki, muy bien. Ahora hemos aprendido solamente con singular, ¿no? Ahora vamos a completar con plural, ¿ya? Vamos a utilizar este verbo, ullaña. ¿Qué significa? Naya, yatichiri. A ver, ullaranim. Ya. Verbo puriña. Nayax puriyätwa, jumax puriyätawa, jupax puriyätanwa. Verbo laruña, reír. Nayax laruyät, jumax laruyäta, jupax laruna, jiwasax laruyätan. Verbo sarnaqaña, caminar. Nayax sarnaqayät, jumax sarnaqayäta, jupax sarnaqana, jiwasax sarnaqayätan. Pay, yatichiri. Ya, walikiw. Ya, ahora conjugamos en plural, ¿ya? Singular y plural, todos. Verbo ullaña, ¿ya? Entonces, ya saben, ¿no? Simplemente aquí, ahí está la terminación, chanchullo. Entonces decimos, nayax, este es el verbo, ¿no? Ullaña. Quitamos el infinitivo y colocamos la terminación, ¿no? Yat, yat, no se ve. Wa, ¿no ve? Yatichiri, no hay pizarra. ¿No se está viendo nada? Ani. ¿Ahora? ¿Ahora se ve? Sí, sí. Sí. Ya, walik. Jumax ulla. Quitamos el infinitivo y colocamos la terminación. Ya, ta, wa, ¿eh? Jupax ullaña, quitamos el infinitivo y diéresis a la última vocal, NA, ¿no ve? Elisión vocálica, ya. Jupax ullanwa. Y aquí falta jiwasa, ¿no? Jiwasa. Jiwasax ullaña, quitamos el infinitivo y colocamos la terminación. Yatanwa. Yatanwa, ¿no ve? Nayax ullayätwa, jumax ullayätawa, jupax ullanwa, jiwasax ullayätanwa, ¿no ve? Ahora seguimos exactamente lo mismo. Lo único que vamos a hacer ahora es el quitar el infinitivo y pluralizar el verbo. ¿Cómo pluralizamos el verbo? ¿Cuál es el sufijo que pluraliza verbos? PXA. PXA, pxa, ¿no ven? Nanakax ullapxa, ¿no? Terminación, yat, ¿no ve? Yatwa. Nanakax ullapxayatwa. Jumanakax, verbo, pluralizamos, ullapxayatawa. Jupanakax, verbo, quitamos el infinitivo, pluralizamos, ullapxa. Ahora aquí la terminación es ana, ¿no ve? O, perdón, diéresis y na, ¿no ve? Entonces aquí lo colocamos, diéresis, ¿no? Elisión vocálica, iwa. Jupanakax ullapxänwa. Jiwasanakax, quitamos el infinitivo, PXA, ullapxa, la terminación es yatan, ¿no ve? Ullapxayatanwa. Ahí está. Plural. Nanakax ullapxayätwa, jumanakax ullapxayätawa, jupanakax ullapxänwa, jiwasanakax ullapxayätanwa. Aquí hay un error, ¿no? Yatichiri, hay un diptongo ahí. Ahora sí, ya está bien. ¿Ya? Qhanat janicha. Ay. A ver, qillqt'apxam, escriban un ejemplo. Singular y plural, los ocho, a ver. Taqini, qillqt'apxam, qillqt'apxam. Ya, khitis ullaranini. Ullaranipxam, ullaranipxam. Naya yatichiri. Ullaranim, ullaranim. Verbo laruña. Nayax laruyatwa, jumax laruyatawa, jupax larunwa, jiwasax laruyatanwa, nanakax larupxayatwa, jumanakax larupxayatawa, jupanakax larupxanwa, jiwasanakax larupxayatanwa. Ya, walikiw. Khitimpis. Naya yatichiri. Ullaranim. Nayax tijuyatwa, jumax tijuyatawa, jupax tijunwa, jiwasax tijuyatanwa, nanakax tijupxayatatwa, jumanakax tijupxayatawa, jupanakax tijupxanwa, jiwasax Se ha entrecortado la última parte. A ver, plurales, lea. Nanakax tijupxayatwa, jumanakax tijupxayatawa, jupanakax tijupxanwa, nanakax. Nada, sigue entrecortado. A ver, más rápido. Nanakax tijupxayatwa, jumanakax tijupxayatawa, jupanakax tijupxanwa, jiwasanakax tijupxayatanwa. Ya, walikiw, khitimpisa. Naya yatichiri, verbo comprar, alaña. Nayax alayatwa, jumax alayatawa, jupax alanwa, jiwasax alayatanwa, nanakax alapxayatwa, jumanakax alapxayatawa, jupanakax alapxanwa, jiwasanakax alapxayatanwa. Ya, walikiw, khitimpis. Naya yatichiri. Verbo puriña, llegar, singular. Nayax puriyatanwa, jumax puriyatawa. No, está mal, a ver. Lea una vez más. Nayax puriyatwa, jumax puriyatawa, jupax purinwa, jiwasax puriyatanwa, plural. Nanakax puripxayatwa. Jumakax, jupanakax puripxanwa, jiwasanakax puripxayatanwa. Pä yatichiri. Walikiw, khitimpisa. Naya yatichiri. Ullaranim, ullaranim. Comer, de verbo comer. Nayax manq'ayatwa, jumax manq'ayatawa, jupax manq'anwa, jiwasanakax manq'ayatanwa. Nanakax manq'ayatwa, jumanakax, Mayampi, mayampi, a ver, plural, ¿no está bien? ¿O está leyendo mal? A ver. Nayanakax manq'ayatawa. Jumanakax A ver, una vez más, ¿cómo se pronuncia plural? A ver, desde el principio, plurales. A ver, este, nayaxa No, no es así plural. A ver, ¿cómo es plural? Manq'a. Manq'a, manq'a. No, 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 plural, pronombre personal, a ver. Pha. No está leyendo bien pronombres personales en plural. A ver, lea una vez más. Nanakax. Ah, ahora sí está bien. Dale. Nanakax manq'apxayätwa. Jumanakax manq'apxayätawa. Jupanakax manq'änwa. No. Jiwasa, jumanakax manq'apxänwa. No, no está bien la terminación. Ya, ya. ¿En qué? A ver, el último. Jiwasanakax manq'apxayätanwa. Ya, creo que contigo falla el tema de pronunciación. Creo que estás escribiendo bien, pero no estás pronunciando bien. Tienes que practicar la lectura, ¿ya? A ver, ¿khitimpisa? A ver, ullaranipxam, ullaranipxam. Todos se supone que están escribiendo, ¿no ve? A ver, lean. A partir de la siguiente clase vamos a tomar en cuenta, ¿ya? Y vamos a tomar en cuenta para la certificación. Ya, entonces eso es tema de plural, ¿ya? Ya lo hemos completado. Ahora vamos a ver otro tiempo. Esto tiempo va a ser tiempo pasado lejano, ¿ya? Tiempo pasado lejano. Anótense las terminaciones. Tiempo pasado lejano. Ahí están las terminaciones. Entonces vamos a ahora trabajar con esto, ¿ya? El verbo va a ser, a ver, ¿qué podría ser verbo? Qillqaña. Esto va a ser nuestro verbo, ¿ya? Nuestro verbo para poder conjugar. Ahora esto es tiempo lejano, ¿ve? Entonces, simplemente, igual que las otras conjugaciones, copiaremos esto, oye, vamos a quitar el infinitivo. Entonces yo digo nayax, ¿no ve? Verbo, infinitivo quitamos, qillqatatwa. Nayax qillqatatwa, ¿no ve? Jumax, ¿no ve? Verbo, quitamos el infinitivo, colocamos la terminación, tata, jumax qillqatätawa. Jupax qillqaña, quitamos el infinitivo, qillqataynawa. Cuarta persona, jiwasax, verbo, quitamos el infinitivo, tatanwa. Ahí está. Nayax qillqatatwa, jumax qillqatätawa, jupax qillqataynawa, jiwasax qillqatätanwa. A ver, ustedes escriban con otro verbo. Qillqt'apxam, a ver. Taqini, taqini. Yatichiri, una consulta. Adelante. ¿Cómo podríamos traducirlo ahora el pasado lejano? ¿Qué significado tendría, yatichiri? Pasado lejano, algo que ha transcurrido hace mucho tiempo. Pay, yatichiri. Pasado podría ser ayer, ¿no ve? O hace un momento. Pero pasado lejano es cuando ha transcurrido ya mucho tiempo, ¿ya? Ya, seguimos. Escriban. Si han terminado, me leen. Ya, ullaranipxam, khitis tukuyi. A ver, khitis tukuy, ullaranipxam. Naya, yatichiri. Ullaranim. Verbo ikiña. Nayax ikitanwa. Jumax ikitätawa. Jupax ikitaynawa. Jiwasax ikitätanwa. Ya, walikiw, khitimpisa. Pay, yatichiri. Naya, yatichiri. Ullaranim, ullaranim. Verbo unxaña. Nayax unxatätwa, jumax unxatätawa, jupax unxataynawa, jiwasax unxatätanwa. Ya, walikiw, khitimpisa. Naya, yatichiri. Ullaranim. Verbo comer, manq'aña. Nayax manq'atätwa, jumax manq'atätawa, jupax manq'ataynawa, jiwasax manq'ayatanwa. Khitimpisa. ¿Me escucha, yatichiri? Sí. Mi audio parece está mal. Ay, ay, ay. Verbo wit'aña, encender fuego. Nayax wit'atätwa. Jumax wit'atätawa. Jupax wit'atätaynawa. Jiwasax wit'atätanwa. ¿Cuál era tu verbo? Wit'aña. Willt'aña. Wit'aña. Encender fuego o encender o prender fuego. Wit'aña, ya. Ya, walikiw, khitimpisa. Naya, yatichiri. Ullaranim. Verbo jachaña. Nayax jachatätwa, jumax jachatätawa, jupax jachataynawa, jiwasax jachatätanwa. Ya, walikiw. Muy bien. Ahora plural. Plural, ¿ya? Entonces, nanaka, ¿no ve? Nanakax qillqa, quitamos el infinitivo, pkisa, qillqapxatatwa. Nanakax qillqapxatatwa. Terminación, exactamente lo mismo, ¿no? Jumanakax qillqaña, quitamos el infinitivo y colocamos el pkisa, qillqapxatatawa. Jupanakax qillqaña, pkisa, qillqapxataynawa. Y jiwasanakax, ¿no? Qillqaña, quitamos el infinitivo, pkisa, pluralizamos, ¿sí? Y terminación, tatanwa. Entonces leería, ¿no? Nanakax qillqapxatatwa, jumanakax qillqapxatatawa, jupanakax qillqapxataynawa, jiwasanakax qillqapxatatanwa. ¿Ya? A ver, ahora el ejemplo que han hecho, complementen con plurales. Tukucht'apxam. A ver, termine, complementen con esto. Naya yatichiri. Ullaranim. Verbo ikiña. Nanakax ikipxatatswa. Jumanakax ikipxatatantawa. Voy a volver a repetir, por favor, yatichiri. Verbo ikiña, nanakax ikipxatatwa. Jumanakax ikipxatatawa. Jupanakax ikipxataynawa. Jiwasanakax ikipxatatanwa. Pay yatichiri. Ya, walikiw, khitimpisa. Naya yatichiri. Ya, ullaranim. Ya. Nanakax wiytapxatatwa. Jupanakax wiytapta, un ratito, un ratito. Jumanakax wiytapxatatatwa. Jupanakax, ay, wiytapxatataywa, bueno, wiytapxataynaka. Jiwasanakax wiytapxatatanwa. Ya. Pronunciación, hay que mejorar. Ya, sí. Khitimpisa. Naya yatichiri. Qallaranim. Nanakax sallqapxatätwa. Jumanakax sallqapxatätawa. Jupanakax sallqapxataynawa. Jiwasanakax sallqapxatanwa. Walikiw. Muy bien. Naya, yatichi. A ver, khitimpis ullaranim. Nayax manq'atatwa, jumax manq'atatawa, jupax manq'atataynawa, jiwasax manq'ayatanwa, nanakax manq'apxatatwa, jumanakax manq'apxatatawa, jupanakax manq'apxataynawa, jiwasanakax manq'apxatatanwa. Ya, walikiskiw, igual pronunciación, algunas partecitas. Khitimpisa. Naya, yatichiri. Ullaranim. Jachaña. Nanakax jachapxatatwa. Jumanakax jachapxatatawa. Jupanakax jachapxataynawa. Jiwasanakax jachapxatatanwa. Ya, walikiw. Bien, nos siguen faltando algunas conjugaciones que vamos a completar la siguiente clase, ¿ya? Nos falta el tiempo pasado continuo y con eso vamos a terminar estas conjugaciones. Ahora, ¿por qué estamos aprendiendo? Todo esto es parte de la escritura, ¿no? Por ejemplo, digo, no sé, en 2004 mi abuelo ha muerto, ha fallecido, ¿no? Entonces, nayax, achilax jiwipanxa, nayax wali jachatata. Ah, no, este sería, ¿no? ¿Dónde está? Jachatatwa, ¿ya? Achilax jiwipanxa nayax wali jachatatwa o jachatatxa, ¿no? Así ya sería, ¿no? Achilax jiwipanxa nayax wali jachatatxa, ¿no? Una vez que ha muerto mi abuelo, yo había llorado mucho, ¿no ve? Pero aquí está la conjugación, ¿no ve? Obviamente aquí le he agregado un adjetivo, ¿no? Ahí está, ¿no? Nayax jachatat. Ahora, simplemente estos son sufijos, ay, tiene un nombre, me olvidé ahorita. Ya, entonces, se cambia nomás, pero la esencia es esto, ¿no ve? Jachaña, la terminación, ¿no ve? Entonces, así oraciones vamos a armar las próximas clases. Entonces, si no saben esto, no van a poder armar.